Dünya çadıra derdu kemaye Dari dünyayı felek Bağ-ı bostanı nezana Çırkı dolaba felek Ömrü nazik min hebaki Ber fubagir zalimi Da geryame ezvara Mir guzuzani felek Ev bara dilburi Ömrü min tevkir nezim Vecini van kulil kabay payiz felek سوق بجاري حياتي ومن متاعك تندي فيك يا دار حياتي مال دكان فلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و براین هێژا سلاوێ خودێ لوا هێڤیدارم ji خودایê mezin ku hûn tenduristîkî baş debin înşeallah. Xwedê Teala we biparêzê ji hemû nexweşiya, ji qeda û bela û musîbeta înşeallah. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin rojekî nû û xelekekî nû ji van rojên ku roja şemiyê em hewl didin ku bersiva hin pirsê we didin. Ji Xwedê Teala jî dixwazin ku tewfîqa me bide înşeallah û win di rengekî û halekî baş de bin înşeallah. Bi me re jî Seydayê Mela Yûsif wê silavekê jî li me bike, li we jî bike û piştre jî wê karibê xizmeta we bike di dabeşê dawî di bernameyê de înşeallah. Ew pirsê ku bi zimanê Tirkî tên yan bi Latînî tên wê Seydayê Mela Yûsif karibê alîkariyê bi me re bike ku wan pirsa hazir bike înşeallah. Seydayê Mela Yûsif tu bi xêr hatî. Ma bixêrê da be. Selamu aleykum ve rehmetullah ve berekatuh. Selama Xwedê li ser te, li ser ehlê te, li ser hemû însanê ku me guhdarî dikin. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet, êvara we bi xêr. Îro çawa Seyda anî hat ziman, bi rastî jî evî xizmetekî sadece ku ji bo yê ku hûn tiştê heq bi pak û zelal bielimin. Ji bo wî ku em saetek li hemberî we nin, bersivê we, sewalê we bersiv didin. Lê ez dixwazim bi tirkî di sê kelîma bibêjim, piştî wî bi kurdî bêjim. Salekî bi rastî jî me êş bi êş, bi derd, bi elem me peyda kir. Dixwazim agahdarîkî jî bidim. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet, înşallahu teala şêx me naşkênîn ku em û şêx bernamekî sadece bernamekî teybet di Mela Yûsuf Tevê de li ser sala ku derbas bû bi sedan alimê bi rastî jî qedirbilind jiyana xwe ji dest da di vî nexweşiya hanê û pêşerojekî çawa li benda me ye em ê ji te sewal bikin tu yê bersiva me bidî înşallah û rehman. Ez vî agahdariyê bidim temaşevanê te biborîne qisûrê mêze neke. Ji ya dudiya jî înşallah û teala hûn dikarin bi tirkî binivîsînin, bi kurdî, bi kîjan zimanê dibe bila bibe, qasê ku destê me were em ê bersivê sewalê we bidin. Değerli kardeş ve arkadaşlarım, Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepinizin üzerine olsun inşallah Teala. Bugün yine Doktor Şeyh Murşid El-Haznevi ile yine huzurunuzdayız. Size gelen soruları en doğru bir şekilde cevaplandırmaya, elimizde geldiği kadar sizi aydınlatmaya çalışacağız. Bu konuda fıkhı olarak İslam'ın emirleri, kanunları, yasakları konusunda sorularınız varsa. Yaşamınızla ilgili sorularınız varsa inşallah Teala cevaplandırmaya çalışacağız. Kerem ki Şêxê min. Xwedê ji te razî be Mela Yusuf. İnşallah em wê daxwaza te me bi cî bên bi izna Xwedê. Xwedê Teala rehma xwe li hemû seyda û kesên ku wefat kirin di vê sala çû de. Wek ku te anî ziman salekî zehmet bû bi vê nexweşiya hana, bi vê musîbeta hana ku li ser serê xelkê hat. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku bi rehmeke xwe yî mezin li hemû kesên ku wefat kirine û şefa xêrê jî bişiyênê ji hemû kesên ku nesax in, nexweş in. Di eynê weqt de rastî bi taybet ez dikarim yanî bênima ziman dostekî me, hevalekî me, hunermendê herî hêja Xudanê dengê xweş, xudanê hestê mezin, hunermend Beha Şêxo, ku birayê hunermendê mezin e Mihemed Şêxo ew jî yanî di rewşekê de derbas dibe nesaxiya xwe de di vê mesela koronayê de ji Xwedê Teala dixwazim ku yanî şefa xêrê jê re bişîne înşeallah silavê me ji wî re jî hene, ji malbata wî re jî hene, ji dost û hevalî wî re jî hene. Ji Xweda jî dixwazim ku şefa xêrê ji wî re jî bişînê û ji hemî kesên ku nexweş in Di vê nexweşiya hay ku îro li dinyayê bela bûwe, di eynê weqt de ji Xwedayê mezin jî dixwazin û rica dikin ku ev nexweşiya hane ji nav dinyayê tevî jî rabe. Spas Mela Yûsif, Xwedê ji te razî be înşeallah. Xwedê ji te razî be. İnşallah Teala ez ê tev li te bibim. Selam aleykum ve rahmetullahi ve Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Em em ê bi hev re bin pirsê ku em Ji wer lazim bin ku em gerek bersiv bidin înşeallah me bersiv bidin. Di eynê weqt de hin pirs jî got em carna nagihin di heftiya çû de ku hatin me nikarîbûn ku em bersiva wa bidin em ê hewl bidin ku em bersiv bidin. Ez ê dest pê bikim sual ew e gelo mirovekî ku destmêj bê û ji bîr kiriye ku bi destmêj bê. Yanî çaxê li destmêj girtiye û bi we çaxê li mêjê û ji bîr kiriye ka gelo bi destmêj e yan ne bi destmêj e. Li gorî qaîda me feqhî em dibêjin el-yeqînu la yezûlu bişşek. Yeqîn ew e ku mirov destmêj girtiye. Yanî mîsal bi vî rengî tê kirin, mirov li mala xwe destmêj girtiye, haziriya xwe bo li mêjê kiriye û derketiye. Piştî qederekî çaxê li mêjê hatiye, di wir de nayê bîra wî na ka gelo hê bi destmêja yan destmêja wî ne hatiye şikandin. Di vir de qaîda me ew e ku behwerî nayê xirakirin, nayê şikandin bi şek û zennê. Behweriya ku tê de bû, ku ji mala xwe derketiye, ku bi destmêj bû. Zan û şeka ku ketiyê de ku gelo destmêja wî ya şikest yan na, di vir de li ser wê behweriya xwe dimênê, El-yeqînu la yezûlu bişşek. Di eynê weqt de jî wextê ku mirov di limêja xwe de bikevê şekê de gelo min sê kirin, min do kirin, aha di wir de jî yanî mirov li ser ya kêm dimênê, ya ku jê behwer e, ya ku jê muteekid e, mirov li ser wê dimênê. Belê. Silav seydayê min dinya zivistan e niha di Ewropa de min bihîstiye ku yanî mirov dikarê li ser gora meshê bike demê destmêjê. Gelo ev na rast e yan ne rast e? Mesh di eslê xwe de ku tê gotin em jê re tê dibêjin mesha li ser xofên. Mesha li ser xofên ewa ku yanî ew gora ku şermî hatiye çêkirin, ewa ku xelk bi kar tênê. Ew yanî li gorî hemû mezahiba dirist e ku mirov wêna bi kar bênê bi du şert e. Şertê ewil ku lingê xwe derbasî wê gora çermî bikê bi destmêj, Şertê duwa ku îmkan hebê ku li ser vî çermê hana bimeşê û evna yanî mezahibê cemî'ê fuqehaê me ye. Hedîsa yanî meşhûr e ku Muxîra kurê Şu'be dîtiye wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam destmêj digirê û ew xuf em dibêjinê de ewê çermî xistiye piyê xwe de dibê min baz daye min zibazîme ku ez wî gora pêxember yan wî çermî ji lingê pêxember eleyhî selatû weselam bikim, divê pêxember eleyhî selatû weselam ji min re gotiye. De'huma fe innî edxeltuhuma tahîreyn. Dev jê biqere min lingê xwe derbasî vê gora ha kiriye yan jî ne gore min derbasî vî çermê ha kiriye û ez bi destmêj. Fe cem cemî'ê mezahiba yanî mirov dikarê yanî de Wextê ku destmêj girtiye, destmêjeke kamil, piştre ev xufa hana bi kar bênê, şertê wê xufê jî ew e ku yanî lingê te hemikî veşêrê û îmkan hebe ku mirov ser bimeşê. Di mezhebekî dî de ku mezhebê Hembelî ye ku îznê didê ku mirov heta li ser gora jî mirov dikarê yanî mesih bike û hedîsa ku bi kar tênin ew jî hedîsa ku sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe El-Muxîret ibn Şu'be ku didê diyarkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam mesih kiriye li ser şekala xwe û li ser gora xwe. Di wir de jî qewlekî Îmamê Sufyanê Thewrî heye meşhûr û dibêje esasen ma xufê eshabê Pêxember ille riqakirî bûn ille qetayî bûn fe li cem cemî'ê mezahibe Dibêjê bi şertê ku qepatkirî bê, girtî bê, ji çermî bê, lê di mezhebê Hembelî de dibêjê heta li ser gorê jî çê dibê. كاك زياد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤالي هو في المذهب الحنفي هل تبطل الوضوء يعني يبطل الوضوء إذا سلمت على النساء الأهل أو الأقارب وشكرا. سؤال دكي دبي د مذهبê Henefî de wextê ku mirov destmêj bê û selama li jinekê bike ew jin ji malbata wî bê ji ehlî wî bê gelo destmêj dişkê yan naşkê? Di mezhebê Henefî de destmêj naşkê ji jina mutleqa çi ehl bê û çi ne ehl bê mutleqa destmêj naşkê. كاك شيروان سيدة المقولة الفقهية الضرورات تبيح المحظورات لأي حد يجوز العمل بها وكل الشكر للإفادة. أف قاعدة مي فقهية بيجي الضرورات تبيح المحظورات ده هر ضرورتك ده أف قاعدة هنا tê bikaranîn. Ev qaîdeha dibêjê wextê ku ew tiştê ku li ser însan heram in, ser însan çênabê bi kar bêne mirovê misilman, wextê ku kete haleta îttirariyetê de mirov dikarî wî tiştê heram li ser xwe bi kar bêne û bê ku bikeve gunehî de. Ez zan dikim me berî niha çend nimûne jî jê re anîn, me got wek nimûne mirov goştê beraz li mirovê misilman heram e. Lê wextê ku mirovê misilman kete haleteke îttirariyetê de ku xwarin li cem wîna nemaye îlla goştê beraz yan jî em bêjin meselen goştê heywanekî fetîs ku heram e mirovê misilman bixwê, wextê ku mirovê misilman kete haletekê de ku tu xwarin dev wîna peyde nabe îlle ji wê xwarina hava eheva di vir de haletekî îttirarê ye miqabilî ku însan jiyana xwe înqaz bike, rizgar bike, Dînê Îslamê îznê didiyê de ku aha di vî wextî de, aha di vê kêlîkê de, ji ber ku tu ketiye haleta îttirarê de, tu karî wî tiştê ku li te heram e ku goştê beraz e yan jî goştê wî heywanê ku fetîs çûwe, tu karê bi kar bênê. Di eynê weqt de wek nimûne ku em bêjin yanî mirov xwarinekê dixwê, yanî em car em mîsala tên, nimûna tên hûn dikarin li ser qiyas bikin. Ku mirov xwarinekê dixwe tiştekî dike û em bêjin parîk di qirika wî de maye û av li derdora wî ne nîne, tiştek nîne ku wî parî daxê xwar îlle ku yanî em bêjin iraqek li wê dirê heye, ew iraqa ku li ser mirovê musulman heram e. Di vir de di dînê şerîeta îslamî de mirov dikarî wî tiştê ku li yekî heram e ku iraqek karê bi kar bênî bi heysu ku wî pariyê hana daxê xwar înqaza heyata xwe bike. سليمان أبو عرب السلام عليكم شيخ هل يجوز تزوج من أجانب فبعض يقول يجوز أن تتزوج من وحدة أجنبية فكل واحد على دينه. Kak Silêman Ebû Ereb gotina ecnebî gotinekî gelekî wilo berfire ye yanî mirov nik yanî tu niz meqseda te pê çi ye. Tiştê ku ez dikarim vê ji te re bêjim eger ehlul kîtab bin ji wan kesên ku îmana wana bi Xweda tê, îmana wana bi ku pêxemberekî wa heye em ji wan re dibêjin ehlul kîtab ku xelkê xiristiyan in, xelkê cihû ne, heqê mirovê misilman heye zilam ku zewac bike li gel keçeke. Go ehlil kitab bê ema go ne ehlil kitab bê behweriya wê na bi Xweda newê mutleqa zewac li gel vê keça hana ne dirist e. Bavê can sual wahid şêx el cewaz el urfî bidûn şuhûd yecûz em la? Destpêkê de yanî te navê urfî lê kir te got bê şuhûd eger bê şuhûd bin urfî bê ne urfî bê ji xwe çê nabê ji ber ku şahidbûn şert û rikneke ji erkanê eqda nîkahê wextê ku şahid di mesela zewacê de nebin fe ew zewaca hana ew nîkaha hana eqdekî batil e û çê nabê. Lê te gotina urfî lê kir, di eynê weqet de em gotina urfî bi kar tênin ne ji bo vê meselê. Exlebê me em zewacê urfî zewicîne û zewacê me yê urfî ew bû wextê ku mirov yanî seyda tanî, şahid tanîn, xelk heme hazir bû, zewaca xwe çêdikir. Meqseda me pê ew bû ku zewaca urfî yanî nehatiye qeydkirin, nehatiye tescîlkirin li cem hikûmetê. Meqseda me pê ev bû urfî. Lê vê cî eger meqseda te pê ew e ku urfî ku kur û keç tenê bi hev re dizewicin bêyî ku şahid hebin, ev na batil e û ev na çê nabê. Kak Malik Şeyh el-Aziz ya rêt حضرتك تحكي عن المرأة النفيسة ماذا تعني النفيسة؟ نفيسة يعني قصور عفو كاكاكي مالك والله ان نزان مقصدة بيتشيا نفيسة نورمال تشتي جو يعني بهايا تشتكي جو يعني پیدا نابي إلا أجر مقصدة بي النفساء النفساء جدايج نفيسة فالنفيسة يعني الشيء الذي ذو قيمة وليس بإمكان الآخرين الحصول عليه يعني النفيسة أو تشتي قدر جران أو تشتي بها فالزويفة مناك وقت قد قري دي بجنة كيفا پیرەکا نەفیسە پیرەکا بقەدر گران یانژی ئەگەر ez karibim bêjim ew xudana exlaqa xudana dîn û exlaqa em karin ji wê re bêjin nefîse ema wextê got bêjin nufesa nufesa meqsed jî ew e ew pîreka got xwînê dibînê piştî wîladeta wê ne got carna bi zimanê me Kurdî got em jê re dibêjin çêla de ye eger ew di zimanê Erebî de ev jê re tê gotin en nufesa û ev pîreka hana yanî nikarê li mêş bike, nikarê rojî bigire, zilamê wê jî nikarê nêzîkî wê bibê heta ku ew xwîna hana qut bibe. Feger meqseda te pê nufesa bê. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما حكم الإسلام في انتحار الانتحار گمروف جیانا خوا bi destê xwe bi dawî bênê xwe bikujê ev na tiştekî heram e di dînê Îslamê de û tiştekî nayê qebûlkirin û di dînê me de tiştekî gelekî mezin e. Ta derecekê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî ew kesê ku xwe bikujê bi tiştekî Pêxember aleyhî selatû weselam bi lefzê hesin bi kar tênê dibê roja qiyametê tê û guhestinî wî na jî pêrê ye. Fe întîhar tiştekî xirab e mirov nabê ku vê mesela hana bi kar bênê. من كان له رأسان هل يمسح واحد أم كلاهما عند الوضوء؟ والله قصوري عفوك يعني مروفك سؤال بو خاطري ون فين بكن نظام كا سؤال چه قيمتي به سؤالي هيا راستي قصوري عفوك از نظام بزلامك گود سري وينا هبن و سريكي بشوي یان وێ هەردووکا بشوی. ئیمامê Malik Xwedê Teala jê razî bê wextê ku jê sual dikirin Îmamê Malik xudanê mezhebê Malikî digo yanî wextê ku sualek jê dikirin digo seyda ma hukmê filan tiştî çi ye digo ehiye kaînetun em setekûn ev tiştê ku hûn ji min sual dikin bûwe yan wê bê eger gotiba bûwe mêjiyê xwe bi kar tanî divegera hedîsa divegera ayete hewl dida ku hukmekî jêr derxê و ئەگەر گوتبا ناسەیدا والله نەبووە بەس ئەم جەم خۆت بێژن ئەم دەبێ گۆ دگۆ دعوها لعالمی زمانها کەکێم والله حالەتەکە ولۆ سەر منە دەرباس نەبووە گۆ مرۆڤێکی بدسەریا هەبێ نزانم ئێمە بخۆ سەر منە دەرباس نەبووە بەرسما وێژی جەم نینە و ئەگەر جەم وە هەبێ بهێنن ژمەڵایە وی وەختی لە گۆکار بێ لوێ مەسەلێ حکم بکێ سوالەکە بچێکی دەنێ خۆت دمێ دە غەریبە یعنی. كاك سربت شيخي يصير واحد يصلي ظهر وعصر مع بعض بالشغل كاكي سربست ده أصلي خدا يعني سؤال أفا مروف دكاري الميجا نيرو وعصري بهفرة بكت شغل ده كاكي سربست أصلي خو جوهر لميجك وقت خو هيا. Û mirov çênabe wan limêja zêdeyî wextê wê derbixe. Ji xwe di mezhebê Henefî de ji xwe cem' ebeden nîne. Di mezhebê Henefî de cem' ebeden nîne îlla ji hecaciya re wextê ku diçine Mînayê, Muzdelîfe. Emma di mezhebê me Şafiî de cem' heye mirov dikare limêjê rojê esr û nîro bi hev re bike yan mexreb û eşa limêjê êvarî bi hev re bike bi şertê seferê û bi şertê ku barana zêde hebe. Di mezhebê Henbelî de dibêjê ji bo şixul jî çêdibe, ji bo karekî însan jî mirov dikarê vê bike bi şertê ku mirov vêna nekê adet. Xe eva ku te sual kir fitwa wêna tenê heye li cem mezhebê Henbelî, ji xwe li cem mezhebê Henefî ebeden mutleqe fitwa te nîne. Di mezhebê Şafiî de jî dibêjê gerek mirov musafir bê ya mirov di şixulekî de bê, lê di mezhebê Henbelî de îznê didê ji ber ku hedîs heye ku Pêxember eleyhî selatû weselam wek ku rîwayet dike dibê cemae min dûnî seferin wela meter Pêxember eleyhî selatû weselam limêj bi hev re kom kirine bê sefer û bê ku baran hebê. Fe mirov dikarê wextê ku di şixul de ye bi şertê ku ji te re nebê adet tu dikarê limêjê xwe yê nîro û esrê tu bi hev re bikê çi tu limêja esrê bêne ser limêja nîro em jê re dibêjin cem'û teqdîm û çi tu limêja nîro dereng bixê ser limêja esrê ku em jê re dibêjin cem'û te'xîr. Bedr Elî Selamu aleykum Şêx mel ferqu beyne nemîmetî wel xîbe Ferqa nabeyna nemîmet û xîbetê ye. Nemîmet got gotina neqil bike ji civatekê bo civatekê tu ji zilamekî bo zilamekî tu gotina neqil bikî ha ev navê wê ne nemîmet e. Hemmazin meşşain binemîm Nemîmet ew e got werê ez gotinekê li ser em bêjin li ser Serbest bêjim, li ser Bedir bêjim, li ser Xalid bêjim û tu herê cem Bedir, Xalid, Serbest û jê bêjê ez niha li civata şêx bûm û şêx wilo li ser te got. Haveta gotina min ewa got dilnexweşiyê wê çêkê, wê der nirehetîke çêkê, te ew gotina hana te neqlî filan kes kir got tu bihêlê ku ew jî aciz bibê, xemgîn bibê, ha ev navê wê ne nemîmet e. Xîbet na, xîbet got tu behsa zilamekî bikê ku bi wî tiştê ku pê nexweş di xeybeta wî de ku nehazir e. Ku mesela niha ez behsa Mela Yûsif bikim, Mela Yûsif niha bikî lîkê ne li gel me ye, ku ez bêjim wela Mela Yûsif meselen filan tişt e, ez eybeke wî bêjim û Mela Yûsif ne hazir e. Pêxember eleyhî selatû weselam re jê sual kirine gote ya Resûlê Xwedê eger ew eyba ku em ji birayê xwe re dibêjin tê de hebê. Meselen ez bêjim Mela Yûsif dirêj e. Nimûne yanî ez tiştekî wilo dibêjim, ez naxwazim gotinê xirab bikar bênim. Ez bêjim Mela Yûsif kin e, Mela Yûsif qelew e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê eger ew tiştê ku te li ser birayê xwe yî musulman got, eger ew tişt tê de bê û ewna nehazir e, dibê feqedî xitebte û eger ew tiştê ku te got ne tê de bê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê feqed behette yanî bû buhtan û buhtan ji xwe ji xîbetê mestir e. Xîbet, nemîmet ku tu gotina neqil bikê ji civatekê bo civatê, xîbet ew e ku tu behsa birayê xwe bikê ê misilman, ê însan di civatekê de ku ewna nehazir e ku ne bi dilî wî ye wê civatê wê axiftin bi ser wî bê gotin. Yani wallahi carna sualin tên ez nizanim bersiva wa bidim. Taban nizanim bersiva wa bidim belkî şermiye ne go cewab cem min nîne. Ji şermiyê ez nizanim cewab bidim û ez carna fêm nakim yanî ka pêwîstiya wan pirsa çi ye yanî sual dike mirov dikarê şîrê pîreka xwe bixwe yan na ez dibêjim ne cihê vê ne wextê vê ne cihê me ye ev der. Kek Esed dibêje eger însan li welatê xerîbiyê wefat kir îtîbar dibe şehîd, bêguman ecrê şehîda jêr heye. Îtîbar nabe şehîd, ecrê şehîda jêr heye Kekê Esed, ji ber ku hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam hene bi me'na inu roja qiyametê xêra şehîda dibe. Ne bi me'na ku şehîde di dinyayê de icraat û ehkamê şehîda wê li ser wî êne tetbîqkirin, ji ber ku hûn dizanin Mirovê şehîd bi cilê xwe tê kefenkirin, bi tê veşartin. Fe îcraatin hene ê girêdayî ne. Bi şehîdê şer, bi şehîdê me'rekê ve. Ev kesê ku li welatê xerîbiyê wefat dike yan kesên ku di avê de difetisê yan ew kes ew pîreka ku bi halekî wefat dike ev heme xêrê şehîda ji we re hene lê ne hukmê yanî şehîda ye îcraatê şehîda di dinyayê de ser wêna nayêne tetbîqkirin. السلام عليكم استاذي اتساءل ما هي الحكمه في رؤيتنا الجنان في هذا العالم وعدم رؤيتهم؟ مفهم نكر دبي حكمة شيء ام جنان الجنان الجنة يعني جنان جمعة جنتية والله ئەگەر تدبینێ بخۆ حتا هم نەدیتیە یعنی دبێ حکمت چییە گو ئەم جەنەتێ دبینن طبعا بلفظی جمعی بکار ئەینە الجنان حکمت چییە گو ئەم جنەتێ دبینن و جنەت مەنابینێ والله کە بەرسڤاوێ نال جەمیە لا أعلم بەرسڤاوێ جەمنی نەجبەر گو من نەدیتیە ڕاستی. ليلى السلام عليكم شيخ، هل قراءة القرآن أو الاستغفار أو تسابيح بيصير أو شيء كالدعاء مثلا نقرأها لحدا يكون على قيد الحياة؟ مروبك گوساغ بمقصد خوشكا ليلى نا يعني تكاري دعا جرى بك زيدي دعا تنكاري تسابيح جرى بك تنكاري استغفار جرى بك استغفار جويتي خوستن يعني فتكاري جرى دعا بك خوي تعالى دعايتي قبول بك اما زيدي وينا او نش حقيتي يعني. كاك عمران السلام عليكم شيخي، نها كورونا يا خطبة هيا از ناچم جبر كورونا چه گنه هيا يعني مثلا رميجا جمعية يعني والله يعني اغلب علماء اگر والميزن يعني وي اذن ددن حتى مذهبي مي شافعي ده دبي مروب وقت يقول سر خو بطر نخوشيك محقق ده افنا يك جوان اعذار الميجا اینه یا گمروف دکاره نچه فتپرز گریک نینه و خوی تعالی آلی کار به مادام خود تعالی جی يعني بنيتا تزاني خوی تعالی الگوری وینا تبديتا ان شاء الله. كاك محمد دكتور مرشد أي بمعنى هؤلاء الأنبياء 124 ألف نبي أو رسول كان لهم أقوام مثلهم مثل سيدنا موسى وعيسى وإبراهيم وباقي الأنبياء كي يدلوا على أقوامهم الطريق الصح. وشكرا. فهم نكر يعني دبي نيزي صدو بيست هزار پیغمبر هنا دچونه جم قوم خواگو وكم سي حضرت موسى حضرت عيسى حضرت ابراهيم جبو خاطر ريا راستي شاني ملت خو بكن بيگو من اب گوتن چه خود وما من امه الا خلا فيها نذير. نذير بمعنى جو يعني ريا راستي شاني وادكي و تحذير دكي گوجريا بكفنريا خرابيه ده. بابي جان عمي الشيخ، رؤية سيدنا آدم عليه السلام وسيدنا عيسى في آن واحد ما رأيك من ناحية الدين؟ يعني ديتنا حضرت آدم وحضرت عيسى بهبرة حقيقة دت خونده أجرت حقيقة دبن قلت راستنا جي خودة إن ممكن نينا وأجرت خونده بن والله علمي منقها يا خونا أش خونا فهمناكم. وأنا تركت الصلاة من سنتين ومتركة لميجي كريا جبري دصالة خويا تعالى يعني لميج فرزة كش فرز إسلامي ركنك أساسية لميج أول تشت قوتي محاسبة كرن روجا قيامة إنسان لسر لميجا بيخمبر عليه الصلاة والسلام جبرت بيجي دبي أو فرقنا بين مروفي مسلمان ومروفي نا مسلمان دبي لميجا. فخد تعالى يعني بريته وبري محمكة بدي باشية إن شاء الله وتجارة كدي كاربي لميش بكي. شيروان شيخنا، هل زيارة قبر الميت يعتبر بدعة؟ وهل كما يقولون بأنهم يسمعون ما نقول عندما نزورهم؟ وهل سورة التكاثر تساعدنا؟ شو سؤال شو هل سورة التكاثر تساعدنا؟ سر درباس بو زيارتها قبرا سنتك السنة بيخمبر عليه الصلاة والسلام ونا نبدعيا بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي كنت نهيتكم عن زيارة القبور. Ela fezuruha fe inneha tuzekkirukum bil axire dibê min berî niha me men'a we kiribû ku hûn ziyareta qebra bikin, niha ziyareta qebra bikin ji ber xatirê ku yanî roja qiyametê tênê bîra we yanî fe ziyareta qebra ne bid'e ye û tiştek pê ve nîne meselê ku ê mirî deng dike ê mirî mutleqa deng nake wema ente bimusmi'in men fil qubur illa illa ew jî wek ku hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam hatiye di çend haleta de yek ji wana ew e wextê ku mirov silavê li ê mirî dike hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam heye dibêje Xwedê Teala rih li ê mirî divegerêne ji bo xatirê ku bersiva silava te bide yan jî hedîsekî dî dibêje wextê ku mirov ê mirî diveşêrê wextê teşyî'a wî ne dibe ê mirî guhdariya dengê pîlavê xelkê ku lê kom bûne. Ru'yet el-enbiya fil menam ez ji xewna fêm nakim qisûrê efû kin. Şêrwan Şêx لماذا يوجد جدل حول عذاب القبر علي الكيالي عالم الفيزياء والفلك ينفي أنه يوجد عذاب للقبر علي الكيالي بر تشخورة بيجي عالم فيزياء وكيمياء وتشخورة بيجي بر بيجي ام بحثا شريعتي دكن ام نبحثا فيزياء وكيمياء دكن وەختێ گۆ چیرۆک فیزیا و کیمیا بێ مەسەلە وێ برەنگەکی دی بە ئیمامی عەلی گۆتنەکە وی گەلەکی جوان هەیە دبێ لو یوخذ الدین بالعقل لکان المسح علی باطن القدم اولی من المسح علی ظاهره ون berî niha me sualek da yanî bersiva sualekê da gelo yanî mesha li ser gora wextê ku însan meshê dike tê destê xwe piçekî şil bike û li ser pişta piyê xwe tê meseh bike. Tevlû ku cihê ku dilewitê binê pî ye. Îmamê Elî dibêje ku mesele bi aqil be û bi fîzya û kîmya be gerek normal cihê ku dilewitê binê pî bê gerek em wir paqij bikin. Fe rastî îşê min pê nîne yanî ew ji xwe re behsa fîzya û kîmya dikin Heqê wî ye, mecalê wî ye di fîzya û kîmya de behsa çi dike bere bike, bere mecalê dîn başqe ye. Qal Allah we qale Resûluh. Ev ezaba qebrê ne cihê fîzya û kîmyayê ye yanî meselekî xeybî ye. Di meselê xeybîyata de ez zan dikim hûn tev muttefiq in li ser ku aqil di xeybîyata de îş nake. Ê got xeybiyata de îş dikê mewdû'ê qal Allahu we qale Resûluhu. Ji xwe xwedê got îmana te bi Xwedê û pêxember nebê mutleqet nikarê di wan meselên xeybiyata de di riya aqil û fîzya û kîmya de dikaribê bi kar bênê. Ji ber ku fîzya û kîmya teamulê dikê bi wan tiştên mehsûs, bi wan tiştên maddî, bi wan tiştên ku ber çavan e. Fe Elî Keyalî wextê ku meselê fîzya û kîmya bi kar tênê Bêguman ez jî zê muttefiq im pê re ku di riya fîzya û kîmya de û di riya ilmê mucerred de em ezaba qebrê nabînin. Wextê ku em tirkê tirbê jî vekin em ê mirîkî bibînin. Normal bê ku em bê daran lê kevin yan agir di tirba wî de hebê. Lê di meselê xeybiyata de mirov li hedîs û ayetên Qur'ana pîroz divegerê ne li fîzya û kîmya mirov divegerê. Ji mirovekî misilman re, ji xwe mirovekî ku behweriyayî û bi Xwedê û Quranê newê, esasen ebes e ku em behsa çîroka ezab il qebr dikin, hê me behweriya bi Xweda hel nekiriye. خالد يعني خليل السلام عليكم شيخ الفرق بين صلاة الشيعة وصلاة السنة أيهما الأصح Yanî ez ti ferqê nizanim ka di nabeyna limêja şîa û sunna de ye. Normal ti ferqê wilo mezin nînin illa Allahumma go cemaetê şîa li ser kevirekî limêj dikin. Wekî dî di meselê heyeta limêjê de ti ferqa wilo zêde min nedîtiye. Yanî ez nizanim ew ferqeke wilo mezin î gotbêjê ew ferqa hana wê yanî eksê wê wê limêja te betal bê li cem sunnî ye. Heta ew kevirê ha jî muşkile mer nîne yanî limêj ne betal dibe ne ava dibe li cem me. أكرم السلام عليكم شيخ الخمار بالإسلام فرض أو الحجاب يعني نزانم كان مقصدة بي خمار وحجاب چییە ئەگەر مقصدة پێ گو يعني حشماندن پاراستنا لاشێ پیرەکێ بێگۆمان حەدیثا پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام هەیە ئایەتن قورئانا پیرۆز ژی هەنە حەدیثا پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام gelekî واضح diaxivê demê goj Esma re gotiye gotiye ya Esma بخوها عائشة كچ أبو بكر إذا بلغت المرأة المحيض أجر جنجها حد بلوغه فلا يجوز أن يرى منها إلا هذا وهذا. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje eger jin giha merhela bilûxê çê nabe tiştek jê bê xuyakirin illa wecihê wê ne û destê wê ne. Fe hîcab. Yanî eger bi vê mena ku min şerh kir, eger rengekî dî hîcab cem we hebe ez nizanim yanî ez behsa nuxmandina laşê pîrekê dikim ma eda wec û dest. Ev na ferd e û wacib e di dînê misilmana de. Şiklê wê hîcabê çi ye ew bêje hûn bi kêfa xwe ne. Tiştê ku girîng e di dînê îslamê de ku ew cilê hana ne teng bin û ew cilê hana ne tenik bin ku çerm bin de bê xuyakirin. Elî Muhammed Şêx Hel şirbu el xemrî huwe heram em huwe mekruh? Vexwarina Iraqê heram e ya helal e? Înneme el xemru wel meysiru wel ensabu wel ezlamu ricsun min emeli şeytanî fectenîbuh. Te mekruh ji ku dê anî Xwedê ji te razî be ez nizanim. تناقض الدين مع العلم نقطة ضعف كبيرة في الدين أستاذي الكريم. يعني أنا نزانم كا أو نقطة أو تناقض الدين بعلم الكودرية. يعني أساسا أجر نزانم أو موضوع أظن دكم عذاب القبر ده مآخذين. أساسا علم حكم ناكل سروينا. يعني فحتى قلت اعتبار دك تناقض الدين بعلم را. لا يمكن علمك صحيح تناقض بك بعلم إسلامي را. يعني قرآن بيروز را. لأو نقطة قوم إشارات كر أساسا علم نكاري حكم لي بك برجو غيبيات أساسا وند بيجن العلم لا يدرك إلا المحسوسات. يعني أو إنسان ملكاتي وينا حواسي بينج هنا جو جديتنا جو بهنكرنا جو زمانة ذوقة جو جهدار كرنا جو لمسة زيدي فان حواسي هنا علم نكاري تدت بشغله. يعني أفنا موضوعك غيبياته فشاوة اعتبار كر ضعف في الدين أزونا نظام. السلام عليكم شيخي العزيز، علي صلوات وأريد أن أقضيها، كيف يمكنني ذلك؟ وشكرا جزيلا. لميش قضى السر كك مسعود هنا خوي تعالى آلي كاريا تبكي خوي تعالى توفيقا تبدي إن شاء الله. أو لميجي تي قضى مذهبي مي شافعي دا شخوشتتي خوستنجو توال ميجي خوي قضى بكي وتتكارش خورا برنامجي تشيكي قالوا بهر لميجا كيرت كاري فرزكي بيرا بكي دفرزا بيرا بكي لقوري تقديراتي تو إمكاناتي تا تشاواش خورا بلان دبيني أو نا حقي تيا ود مذهبي حنبلي دش خو أو لميجي جو قضابون درباس بونا حوجناك جو تلوان فقري. كاكي كاواشو دليل بأنه يوجد عذاب للقبر دكتور؟ الأدلة على ذلك كثيرة من السنة، أحاديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام جلكن جو استعادة كرج عذاب قبري. آيات قرآن بيروز يدجي بحث فرعون دكيد النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. فرعون إيرو نصاغة، فرعون مريا، وروجا قيامتي عذابي ويناجي واضحة آيات دبيجي ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. ما أذكروك النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. أف عرض السر آجر رنجك جرنجي عذاب نفسية. العرض على النار قمروف مقامي خد بيني جهة خد بيني آجر جهنميد بيني وقو جارنا بيجن بيزي خلكيف تربيات بكم يعني. فأف موقفي هنا رنجك جرنجي عذابي ند دنيا يدي وندروجا قيامة يدي لكودرة تجهك جرب بينا. كردو عثمان السلام عليكم شيخي، اسمي كردو خذي درباس بقصورة من عفوك. أزنا لحق برس قالكتين برس قود شنا باني أزنا ما تبينم قصورة من عفوك. السلام عليكم شيخ، هل يوجد ناس روحانيين؟ شو مقصد روحانيين يعني؟ فاز فهمناك روحانيين، مقصد الروحانيين يعني رحيوانا شفاف دبي علم الغيب ورا دبي أبنا كذب ودجلة. مقصد الروحانيين قد وانا تنك دبي شفقة ورحم دكبي دلي وادا بيجو من زحفن ايولو. وأما أجرت بي بحسي يعني قلت اعتبار بك جو موضوعي غيبية أنا قلت نجي خدها. دبي شيخ شو مفهوم الشهداء؟ لأنه كل اللي عم بيموت بهالوقت صاير شهيد. السؤال شو شهيد يعني؟ أجر كارب على السريع برسات بخو يعني درجو درباسبو دخوازا ليبرونيت كم برسي جو اندشين جو عجلات شن قالك يعني أزنها. Yanî 370 pirs di xwar de maye û hê derbas dibin. Ez nalehqim rastî ku ez bixwênim û ez bersiv bidim. Şehîd bi giştî wek ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam daye diyarkirin, Men qatele litekûne kelîmetullahî hiyel ulya fehuwe fî sebîlillah. Ew kesê ku şer kiriye ji bo xatirê ku gotina Xwedê Teala li banî bimênê, ha ew însanê hana fî sebîlillah e. Teb'an di wê nuqta ha de jî di eynê vê gotina ku gotina Xwedê Teala hêldayî bimênê, mirov ku heqê xwe biparêzê, mirov ku li ber zarokê xwe, li ber şerefa xwe, li ber namûsa xwe de hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam pê heye. السلام عليكم شيخ، هل يمكننا شراء شطيرة من السوبر ماركت حيث يباع لحم الخنزير؟ شطيرة، شطيرة لحم، لحم چه؟ لحم خنزير؟ حيث يباع لحم الخنزير؟ لا والله حرام. سؤال قلنا واضح بي وجواب الجوري ويجي واضح ايه. حبيب هيفيدار مساء الخير شيخي، هل ممكن أن أصلي بدل أمي؟ از دكارين بدل دايكا خو الميش بكم. ككي حبيب تنكارش بدل دايكا خو الميش بكي، يعني او نا تشتك بوجد هاتا خوستن اگر كربي خو تعالى جي قبول كي ان شاء الله، واگر ليك ماسي كتبني ده خو تعالى مونا وتجي عفو بك ان شاء الله. مرحبا استاذ، هل لديك site؟ والله نزانم شو معناه site دا خوازا ليبورينتكم، يعني از فهمناكم، اگر فهمناكم لا استطيع الاجابه. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سر شعبان ملا يوسف تكاري در باص بي اگر تپرجمت حاضر هبن جبرگو اي من 407 ترس هين برم خوياضكي امو بينكم من ازين كارون برسما حمكي بدم فكرم كا اگر تشتك حاضر كربي. السلام ورحمة خدای لسر تا لسر حمو إنسان کو مگوداری دکن. اجهنک تماشاوانا را رجا دکم کو ساده یک شکل کی نبیجن هوالی برسف دک، يعني سوال دکن ام نکان سوال وان بخونن لورا او زو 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 دچه. شيخ یک سه چهار دور اصلا از دبیم اش ده سوالا بکم خوشتر دبت برسوا ما بده کو ملاجی تا گوداری بکن و يعني جواد ما فهم جی بکه. دبی بس يعني به ocağa سون دخون نزانم ocağ دخوازا وی چی از نزانم دخوازا ببیجی چه. Ocağa سيدة مقصد جي اوا. بسری انسان سون دخون بسری شیخ سون دخون بسری ملا سون دخون دبیت شیخ تکارج مروی علی داج مره حبکی نصیحت بکه. يعني افنا عادتك از نابج عادتك دناف ما كردا ده هيا افنا عادتك حتى جاهلي بو حتى الزمن بيخمبر دج عليه الصلاه والسلام هابو گو خلق صندوقار بهن مالبات خوا بكسكي مزن وافنا حمجي حرامه اب حمد درباسي باب شركيد بي حديثة بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبرده قلكي واضحة دبيجي من حلف بغير الله فقد كفر ودروايتك جديدة دبيجي فقد أشرك أو كسي قوصون بخي بغير خدي بيخمبر جارك دبيجي كفرية وجارك دبيجي شريك خدي را چيكرنا فصندا بغير خدي بأوجاغا سيدا بي بقورنا رحمتي بي بسري فلان كسبي بچه تصند بخي جغير خدي قوتنكي حرامة ونابي مروفي مسلمان يعني صند بخي غير خدي تعالى. شيخ من إنسان كي مر زاري ويهنن مالي ويهنن قالوا كو وقت مر دفتره وي قپات بن يا او كو اهلي لدو خايشتي دفتره وينا بردوام تك. حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. جو إنسان وفات كر دبي دفتر خير وجناها دبي تقبات كرن إلا السيتشتا أو سيتشتنا يا رسول خدي دبي علم ينتفع به. جو مروفك عالم بي بشت خو علمك هشت بي برتوك هشت بن جو خلق جيوي علمي هنا فايدة بك حتى جو خلق جوي علمي فايدة دكن دبي خيرا وي علمي جويرة بردوامة. أو ولد صالح يدعو له يانجي مروف بشتي خورا كركي كچكي صالح بهلي جو جار جاري جير دعا بكي. خود پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي أبجي خيرك جيرة بردوامة. أو صدقة جارية مروف بشتي خورا صدقة جارية هشتبي أو صدقة جارية جي حتى جو إيش دكي خيرا ويجوية مريرة دشي. سيدا بكي زارو كي مزور هشت كو أو زارو گنكر چوا كر أو سوجي ويجي ترجم. Na, wextê ku zanê di vir de yek nuqte heye, bêguman wextê ku mirov karê xwe kiribê û wacibê xwe kiribê, ev însanê hana wextê ku guneh kir, ew guneh ji dê û bav re naçin. Ayeta Qur'ana pîroz di vir de wadih e, Wela teziru waziratun wizra uxra, kes narajê gunehê kesekî. Wextê ku dê û bav ev kurê hana bi terbiyet kirine, ev kurê hana fêrî îslamê kirine, ev kurê hana fêrî qenciyê kirine û ev kurê hana mezin bû û terka vê mesela başiyê kir û berê xwe da xirabiyê, tu gunhê dê û bav tê de nîne û ayet vir de wadih e, Wela teziru waziratun wizra uxra, kes narajê gunhê kesekî dî. Şêf Heval Muhammed xwendina Qur'anê di telefonê de bêdestmêj caiz e kekê Şêf Heval? Şêx sewalê sewalekî aha heye dibê ku însan ku wexta roja mehşerê tov bû yanî pir însan dibêjin wela cin hesab nadin Xwedê tiştek wer heye ya na? Tênegihiştim. Dibê ku roja mehşerê cin jî wekî însana hesab didin Xwedê ya Xwedê Teala wan dîrek weke heywana ew dike. Na, cin jî ew jî qewmek in weke însana mukellef in bi îbadetê, ew jî têne muhasebekirin roja qiyametê. دلبر السلام عليكم شيخ هل ما كان يسمى بالحقيقة نه حقيقة عقيقة نبحية بعية عقيقة قديما نقديما نقو كفنا ايرو يجي وبري هاو في حال وفاة طفل صغير ev gotin ne cihê xwe de ye. Eqîqe wextê ku zarok çêdibe ne wextê ku zarok dimire. Fe eqîqe sunnetekî muekked e cem Pêxember eleyhî selatû weselam ku mirov wextê ku zaroka wî çêbû berxekî ser jê dike, şirûtê wî berxî û tewzîa wî berxî jî weke udhiyê ye. Navê wê jî eqîqe ye ne heqîqe ye. Û wextê ku zarok çêdibe ne wextê ku zarok dimire. مسعود شيوخ في تركيا كلهم منفقون. شيخ تركي حمى منافقن والله از vê gotinê nikarim bêjim ev gotin temîmeke ne di cihê xwe de ye dînê îslamê em neelimandine temîmê bêgoman Got li Tirkî hin şêxên munafiq hene, çilo got nav me Kurda de jî şêxên munafiq hene, çilo got gelek welatên musulmana jî şêxên munafiq hene. Ema şêxên Tirkî heme munafiq in, ev gotinekî nikarim vê gotinê bêjim û evna ne ji dînê me ye yanî. Ji ber ku mumkin nîne yanî kesên baş nemênin yanî. Ev gotin ne di cihê xwe de ye. Kerem ke Mela Yûsif. Sewal sewalê parî cuda cuda nav hev henin yanî aslında van sewalana me vana pir cara pirsê bersivê vana danin lê dîsa jî bi israr sewal dikin di mesela nimêjê nimêjê te ku vê gava dinê anî hat ziman nimêja îniyê di vî dema hanê da nar nimêjê û mescîda da problem henin siyaset dikin narin ew ê ev ya te sê çar dora anî hatibû ziman sewal li ser wê awayê heye. Wê derê a parî bi kurtî tu xêra îmana xwe dîsa bîne ziman. Mele Yûsif, meselê ku nexweşî heye, problemekî nesaxî heye, korona heye, textor ji me re dibêjin kom nebin li civata, evna heqeke mirov dikarê pê neçê li mêja înê. Lê mesele gerek ji însan re wadih bê. Ne ez ê kontrolê li te bikim, tu bi xwe zanê. Eger tu 24 saeta li civata yî, li şevbêrka yî û bû çaxê li mêja înê vêce tu dibê wela korona ye ez naçime camiyê, eva tenekê xwe bi xwe dikê. Lê eger însanekî fiilen ditirsê ji mesela koronayê, xwe diparêzê naçê civata, hat vir de heqê wî yê jî ew e ku neçê camiyê ji bo xatirê ku xwe biparêzê. Ema wela 24 saeta li civata rûniştiye, li şevbêrka rûniştiye û ku bû çaxê li mêja înê vêce wê ê ji me re qaîdê tetbîq bike, wela ev mirovekî hîlevan e. Ev nuqtaya ewil. Nuqta di du e, mesela ku di camiya de siyaset dibe, kekê min ji roja roj ve di camiya de siyaset heye. Ji ber mesela siyasetê mirov nikare men'a xwe ji camiya bike. Ev gotin ne di cihê xwe de ye. Ha, ew siyaseta ku di camiyê de ne munasîbî te ye, kerem kin tu cemaeteke xwe camîke dî çêkin, ew siyaseta ku munasîbî we ye wê bikin. Ema na wela em jî nakin. Û em naşne ya wan jî û bera ew jî nekin, ev gotineke ne di cihê xwe de ye. Niha Seyda te viya dîsa jî bersiv dabû şêxê min, şehîd hene ya tune, hekîm hekîm dîsa jî ava sê çar dore dipirse, dibê Şehîd hene, şehîd çawa nîn? henin a na, şehîd çin in? Seyîd Şehîd hene na kekê seyîd min, ev ya şehîd na Pêxember aleyhî seyîd. selatu weselam sual kirine, hedîtha sehîha, sehabî ji Pêxember aleyhî selatu weselam sual kiriye gotiye ya Resûlê Xwedê em dikevine şer de, yek ji me heye dikevê şer de û tê kuştin ji bo xatirê qurrebûna xwe, xelk jê re bêjê wela yanî nav û deng, yek jî heye ji bo xelk jê re bêjê mêr e, ê şehîd kî ye? Pêxember aleyhî selatu weselam ev bersiv daye gotiye men qatele litekûne kelîmetullahî hiyel ulya Fedake huwe şehîd, ew kesê ku şer kiriye ji bo xatirê ku gotina Xwedê Teala bilind bimênê, ha ew e mirovê şehîd. Ew kesê ku gotina Xwedê Teala bilind bihêlê çi kes e? Ew kesê ku di ber dîn de tê kuştin, ew kesê ku di ber şerefa xwe de tê kuştin, ew kesê ku di ber xaka xwe de tê kuştin, ew kesê ku di ber malê xwe de tê kuştin, ha evna hemê jê re tê gotin şehîd, Piştî ku behweriya wî bi Xweda hebê. Ema ku behweriya wî bi Xweda nebê, ha evna navî wî ne şehîdê axiretê ye, şehîdê dinyayê ye, şehîdê partiya xwe ye, şehîdê dewleta xwe ye, şehîdê civaka xwe ye ew heqê wa ye, yanî em nikarin tê de biaxivin. Ema ne şehîdê roja qiyametê ye. Ji ber ku mirovekî ku behweriya wî bi Xwedê newê, behweriya wî bi cinetê newê, tê çawa wî bike şehîdê cinetê? Tê çawa wî derbas bike? Hûn îhana wî dikin esasen ku hûn wê bêjin. Şêxê min Seyîd hene ya tune? Seyîd ya di dibe ez Seyîd im ji malbeta Resûl Sellahu Aleyhi ve Sellem im. Heval dîsa Hekîm Hekîm wî dipirse dibê Seyîd hene ya na? Mutlaqa Seyîd hene, Seyîd jî neslê Hezretê Îmamê Elî ne. Yanê goş Hesen û Husên in zarokê Fatîme ne. Mutlaqa Seyîd hene. Lê di dîrokê de gelek fermanê Seyîda rabûne. Û ez zan dikim ku mirov li dîrokê jî meyze bike Wek ku ferman li ser serê Seyîda rabûne belkî li serê ti kesî jî nerabûne. Fe di vir de piçekî wilo nebehwerî çêbûwe ka gelo ev ê li civatê hemî Seyîd in yan na. Ema mutleqe Seyîd hene û Seyîd jî gelekî eziyet birine û Seyîd neslê Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê meriv ji dê û bavê xwe re qurban şerjê bike, sedeqe bide, gelo lê terina sewala Qurban yek viya her du dirist in, her du dirist in, lê sedeqe tiştek e û qurban tiştekî dî ye, tişt tiştê ji hevdu cuda ne. Bê qurbanê meriv şerjê ke dibe, sedeqe meriv şerjê ke dibe, ev ya ji dê û bavê xwe re, yê dinê jî Bêguman dibê. her du dibin, her du dibin. Belê. Dibê Seyda dibê em Quranê Erebî nizanin em bi Tirkî dixwînin, mealê wî dixwînin. Gelo fayda wî hey an tune? Yê dinê jî dibê Quranê dibê ez naxwînim wele sadece telefonê de dixwazim de heye. Fayda wî di aliyê tedebûrê de heye, di aliyê Kerem ke Mela Yusuf. Dengê me hate şêx? Na wele. Quranê em erebî nizanin bixwînin. Em bi erebî nizanin bixwînin. Em mealê Quranê dixwînin bi tirkî. Gelo xêra wî wekî wî ye? Na bêguman xêra wê ne ne weke hev e. Di du cuda ne ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam daye xuyakirin xwendina Quranê. Qurana pîroz di zimanê erebî da ketiye. Fe xêrek dûr de heye Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye di her herfekî de jî deh xêr hene û ez ji wer nabêjim ku elif lam mîm herf e, elifun herf e, lamun herf e, mîmun herf e. Fe xêreke wê cuda heye lê wextê ku însan tê yanî şirovekirina mena wê dixwênê evna xêra tedebburê jê re heye ne xêra xwendinê. Xwendin cuda ye xêra tedebburê tiştekî dî başqe ye. Yani dibê em di telefonê de ezber dikin dibê yani dibê em ji bo ku ezber bikin em nizanin bixwînin yani kelîme kelîme ezber bikin gelo ew hefizkirina ku em dikin wekî mîna me Quran xwendibe. Bêguman wextê got tê meqseda te ezberkirin yanî bi zimanê erebî xwend. Eger bi wî rengî bê bêguman xêra wê heye û Xudan xêr e înşallah. Kek Xelîl Hisên sual dike dibê xwişkeke xwişka biçûk şîrê xwişka mezin xwe vexwariye gelo zarokê xwişkê lê heram bûn bêguman yanî hem xwehe û hem bû keç yanî evna levdû heram bûne wextê got yanî pênc cara şîr vexwar bê û her carekê ji wana yanî carên got têr vexwar bê xemsu red'atin muşbi'at belê kerem ke. Dibê tu dikare şêx sewal bike. Yanî dîsa mesele li ser cina pirsî dibê ew me dibînin û em we nabînin. Vê dere de bêedaletîkê heye çi ye? Yanî hikmetê wî çi ye? Şêx dikare me vê dere de hebekî agadar bike? Te du gotin bi kar anîn ez nizanim zilam kujan bi kar anîn te got needaletî heye û te suala hikmetê kir te du tişt gotin. Erê yanî herde aviyayê dibê jî ku em wan nabînin ew me dibînin. Erê temam em wan nabînin ew me dibînin. Me di vê dere de gelo dibê yanî neheqîqî needaletîkî Xwedê Teala di navbera însan û qulê xwe û cina de çêkiriye. La hewle wela quwete. Eger bersiva wî ew bê, ji xwe wadih e ku em cinan nabînin min heythu yerawnehu yerawnekum we qabîluhu min heythu la terawnehum lê neheqî kiriye, eger tu xudanê milkî, kerem ke bersiv bide, ema ev milkê Xwedê ye, la yus'elu amma yef'el, fe neheqî ev gotin ne di cihê xwe de ye, ji ber ku ev na yanî Xwedê Teala di milkê xwe de teserruf dike. Em çima wan nabîne hikmetê wî çi ye? Ez nizanim wellahî çima em wana nabînin. Yanî Xwedê ji me re negotiye, Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re negotiye. Ev ilmê xeybê ye, wek niha berî niha me anî ziman. Ne ilmê fîzya ye, ne ilmê kîmya ye, ne ilmê matmatîkê ye. Ev ilmê xeybê ye. Di ilmê xeybê de eger Xwedê di Qur'ana xwe yî pîroz de, Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsê xwe de ji min re sebeb nebêjê, sedemê nedê diyarkirin çima ez nikarim bersivê bidim. Çima min cina nabînin, ne Qur'an pê hatiye, ne hedîs pê hatiye. Çima goştê beraz heram e, hikmeta wê çi ye, ne ayet pê hatiye, ne hedîs pê hatiye. Fe ez nizanim. Ez mêjiyê xwe biaxivim nabê. Dibê ji şêx bipirse, însanekî ku nexweş bijî dîsa wî nexweşiya xwe de rocî bigire. Gelo ew xêr dibîne ya zî eziyet dide xwe? Ser nexweşiya wî dimêne. Ez nikarim vêna hukum bikim. Ji nexweşî ji nexweşiyê ferq dike yanî. Fe evna nikarim bersivê bidim. Eger nexweşîke wî nexweşiya tehlûkê ye û rojîgirtin jê re pirsgirêkê çêdike, bêgoman gunehkar dibe. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin, Wela tulqû bi enfusikum ila tehluke, la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Di ayeteke dî de, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Ebu Hilmî, Hel yubtilul wudu indema telmisu îdek le îd zewctek we hel yecuzu zewc yusellî emame zewcetihi daîmen? Destmêj naşkê kekê min Ebu Hilmî, Li gorî fitwa ku ez didim, bêguman di mezhebê Şafiî de destmêja te dişkê ku destê te li pîreka te ket, lê mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî û ewa ku ez şexsiyen pê fitwê didim ku destmêj bi însan naşkê wextê ku destê wî li pîreka wî kevê. Kerem ke Mela Yûsif. Dibê ji şêx bipirse Bekîr Akincî ku meriv bi rastî jî yanê bi zanayî û bi derewa jî sûn bixwe. Hikmê wî çi ye, hikmetê wî çi ye? Hikmetê wêna hukmê wêna gunehekî gelekî mezin e. Nexasim jî ku heqapê bixwê ev na Pêxember eleyhî selatû weselam navek lê kiriye gotiye yemînun xemûs yanî ew sonda ku însan bin agir dike wî xems dike di agir de gunehekî gelekî mezin e. Mirov nabê bi derewa sond bixwê. Wela tuti' kulle hellafin mehîn hellafin mehîn hemmazin meşşain binemîm. Yani yê bi derewa mijûl bibe yani sû nexwe bi derewa yani axaftinê wan da derew hebe gotinê wî da derew hebe ew hikmê wî çi ye dibê di dîn da. Ne baş e tiştekî ne dirist e Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê mirov derewa dike derewa dike derewa dike heta yuktebe indellahi kezzabe derew dike derew dike derew dûv derew derew dûv derew heta ku li cem Xwedê Teala tê nivîsandin ku derwîn e. Îsmet Uzmen dibê ku di tiştê heram di tibbê de yanê wekî îlac merû dikare bikarbîne gelo? Min fêm nekir. Yanê tiştê heram bi ama di ji bo yê saetê ji bo yê tibbê merû dikare bikarbîne yanê em bibêje alkol heram e ama ji bo yê ku hinek ciya da gere bixwe yanê helalbûna wî durist e dikare bibêje. Xilafek, xilafekî gelekî mezin heye di ferqa di nabeyna du tişta de. Yek jê mesela ku alkuhûl bi xwe wek alkuhûl bi kar bênê, piraniyê ulemaa heram dikin, hedîsa wa jî delîla wa jî ew e ku dibêje ma ce'alallahu dewa'ekum fîma hurrime aleykum, Xwedê Teala şîfaa we nexistiye wî tiştê ku li we heram kiriye. Qismê diduwa ku derman çêdidibê. Ji hindir wê derman hin cuz'ên heram hene yan necis hene. Wek em bêjin hebin hene, dermanin başqa hene, derzî hene ku ji esasê beraz çêbûne, ji tiştine necis çêbûne, ew jî cihê xîlafê ye, piraniya ulema evêce dibêje helal e. Seyda Yani bipirse ez yani dibê heramî bi xwe wek heramî tu bi kar bênê, em bêjin el-kuhûl heramî, tu wek heramî bi kar bênê, piraniya ulema a dibêjin heram e. Û eger ewa heramî derbasî dermanekî bûwe, piraniya ulema ev cih dibêjin helal e. Dibê ez Ev na jî min pirtûkek pê nivîsandiye Mela Yûsif, pirtûkeke min pê heye, yanî bi zimanê erebî ye, li ser Xeznewî dot DE jî bela kiriye, kîtabekî kamil e, di vê çîroka ha de. Dibê hevalek dibê ez dişem. El-ğidâ'u wed-dewâ'u l-musanne'u min muharremin ew necis. Dê xêra te qebûl ke înşallah teala. Hevalek dibê şêx bipirse dibê ez yanê bekçiyê şevê mim yanê ez bi şev dixebitim saet diçim heya donzdeh nîv rê nayêmê. Îja ji ber wî ku wexta ez tême ez bê hal dimînim radikevim. Yanê ev ya tu wextê neçûme nimêja cim'ê ji bo wî yanê royê îniya nikarim herim cim'ê. Gelo di vê dere de pirsgireke yanê ewa min çi ye şêx dikare ji min re bêje çi? Gunehkar e û naçêbe û ne mezûr e. Gerek karibê yanî tedbîreke xwe deynê. Kek Ebu Hilmî hel yecûz zewcu yusalli emame zewcetihi daimen yusalli zewc ema yanî li zilam pîşiya pîreka xwe bikê. Ez nizanim ka meqseda te pê çi ye yanî zilam li mêj dike pîreka wî rûniştiye yan pîreka wî miqabilî wî ye, bêgoman çêdibe û Pêxember eleyhî selatû weselam hedîtha ku destmêj naşkê ji xwe ew hedîth e ku Pêxember eleyhî selatû weselam li mêj dikir û diya me Aîşe lingê xwe di ber Pêxember de eleyhî selatû weselam dirêj dikir, cih jî teng bû, wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam diçû sicûdê, Pêxember destê xwe li piyê Aîşe dikir, Aîşe piyê xwe dikişand û wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dirabû ji piya Fatihê bixwênê, diya me Aîşe lingê xwe di ber Pêxember de eleyhî selatû weselam dirêj dikir. Kerem ke Mela Yûsif. Dibê nimêja, dibê pirê wan dibêjin nimêjê, nimêja cenaza nayê kirinê. Gelo ev ya çiqas rast e? Nimêja cenaza tê kirin ya na? Çilo nayê kirin yanî meqseda te pê nayê kirin çi ye? Yanî dibê hinek mele dibêjin ji miriya re yanî nimêja cenazê nayê kirin ku wexta çer dimirin ya. Ev gotin ne di cihê xwe de ye yanî mezhebê Ehl-i Sunne wel Cemae ku her çar mezheb in, Şafiî, Henefî, Malikî, Henbelî, ku li mêja cenazê ferdê kîfaye ye. Ferdê kîfaye bî mane eger hin ti kes pê nerebê ha ew civaka misilman tev gunehkar in. Ne ferdû eyn e, ferdû eyn ne wek li mêja înê ye. Niha ew ê ê nobetçiyê şevê me jê re got me got gunehkarî. Çima me jê re got gunehkarî? Ji ber ku li mêja cumu'ê ferdû eyn e. Her mirovekî misilman ku zilam bê, ne musafir bê, ne nexweş bê jê tê xwestin terka şuxlê xwe bike û herê li mêja înê bike ku neçê gunehkar e. Beynema li mêja cenaze tê, eger du kes herin ava guneh li ser milyar û nîvek jî dirabê. Apo Can bar me biz onun cevabını vermiştik öbür sefer oluyor. Dibê ji çi? Dibê şêx Euzu billahi mineşşeytan. Dibê şêx sorar mısın? Ew dîsa mesela nimêjê dibe, ew ê nîkahê dibêje. Daxwaziya xwe bo xwendinê şiyandiye. Dibê Ez dikim mektûb ji te re şiyandin, ez dikim eger ne duho pêr bû ji te re şiyandin ji bo xatirê qeydê. Muzaffer Işık dibê Seyda dibê însanekî ehlê cehennem bi lê musulman bi ku wexta ew wî sûcê wî xilas bû gelo Xwedê Teala wî dike cenetê. Bêgoman hedîta Pêxember aleyhî selatu weselam pê heye. Yani insanekî ku musulman bê, mu'min bê lê hinek guneh kirine ew ji miqabilî wan gunehê xwe li gorî hedîtên Pêxember aleyhî selatu weselam wê derbasî cehnemê bibê wê qelenê xwe bidê, qerdê xwe bidê, piştî ku xilas kir wê derbasî cinetê bibê. Bekîr Akincî bawer kir ji xwe re fitwa digere lê dîsa jî ji te dipirse dibê însanekî ji ehlê xwe gişt re bipirse yanî deyn bixwaze kes deyn nedê û ew jî mecbûr e here ji pere ji bankê bigire ku ew pare wexta ji bankê digire jî faîz dikeve gelo sûcê wî hikmetê wî çi ye şêx dikare ji me re bibêje. Yanî ev gotina ku fayîz dikeviyê de hûn barê me giran dikin. Esasen li cem mezhebê murşid hewce nake tu herê ji ehla sual bikê. Li cem mezhebê murşid bêyî ku tu ji ehla sual bikê dikarê herê banqa û dikarê herê bênê. Lê di mezahibê hembelî de heram e û çê nabê. Di mezhebê şafiî de dirist e. Bi gore ev hevalekî sê çar dor sewal dike ez ji te sewal nekim wê hêrs bibe. Dibê Seydan kijan heywan diçin cenetê? Heywan diçin cenetê gelo? Wellahî me bere em destpêkê de em zilama bişiyênin bere em însana bişiyên paşê me di heywana de bifikirin. Mela Yûsif ez dikim wextê me jî derbas dibe yanî gelek sual hene yanî wext pê de derbas kirin yanî wextê mirov yanî ne cihê ne cihê yanî giringbûna ye jiyana însana. Em hatine ku em xizmetekê bikin wela çi heywan wê derbas bê ka me çi xwe xilas kiriye. Şêxê min, me 15 deqe em ketinin heqê dinê ji bo wî em ji te re dibên Xwedê xêra te qebûl ke ama viya jî bila hay te jê hebe aniha nêzîkî 700 însan me godarî dikin. Hevalê Apocan dîsa dibê şêx bersiva te dabû telefon üzeri kamerayla nikah olur bir sakıncası yoktur demişti. Yani bi kamerayê telefon nikah dibe nabe ewî dîsa sewal sê çar dore dipirse. Şêx em Xwedê ji te razî be inşallah Mela Yûsif yanî daxwaza lêborînê dikim Xwedê ji te razî be Mela Yûsif yek deqa yek deqa Mela Yûsif Xwedê ji te razî be inşallah yanî eva em ev yanî 20 deqa em zêdeyî wextê xwe jî man. Rastî el cem min niha 918 sual hê maye yanî ez dikim ku ez saeteke dî jî bimênim ez ê nikaribim bersiva vaqa pirsa bidim. Fedaxwaza lêborînê dikim û dibê ku gelek jê tikrarkirî bin jî. Fedaxwaza lêborînê dikim her yekî ku me nikarîbû em bersiva wî bidin ez ê hewl bidim ku careke dî ez nivîskî lê vegerim ku ez karibim bersivê bidim. Ew biraderê ku sual kiriye Mela Yûsif mesela nîkahê diriya telefonê de. Meqseda wîna pê çi ye? Meqseda wîna şêx diriya telefonê de yan etrafê eqda nîkahê? Kesên ku etrafê eqda nîkahê ne, ku kur e, ku keç e, ku şahid e, ku ev her sê li cem hevdû bin, malê li ser telefonê ye pirsgirêk nîne. Ji ber ku esasen mala ne ji erkanê eqda nîkahê ye. Ema wela bûk li cihekî ye, zava li cihekî ye û şahid jî li cihekî dî ne ser telefonê de evna nedirist e ji ber ku evna pê sabit nabê şehadeta heqîqî. û heger yek bêje bêya wela şêx hûn çiqa mutexelif in hûn dûrî ilmê dikevin teknolojiya gelekî qewîn bûye wek ku niha hûn jî dizanin ku teknolojiya de jî gelekî hûn dikarin ku hûn guhertinê bixine denga de hûn bikine şikla de wek ku niha em di van qenewata de îş dikin. Ez te re bêjim evî xizmeta hanê bi rastî jî demekê pêwîst bîye, hêca bîye. Yani razîbûna însana ku wexta meriv li ewê wan dinêre, şîrovê wan dinêre, meriv Xwedê ji we razî bî inşallah û teala û ku Xwedê Teala qasê heqîqet kiriye nesîbê me em xizmeta we da bin. Em dibêjin şêx Xwedê ji te razî be te eqo wextê xwe yê bi qîmet ku veqetan van însanana ku te bersiva wan da em hatinin dawiya programa xwe êdî tu kêfa xwe tu dewam dikî tu zanê tu programê qefa dikî tu zanê lê ê pê sewal henin. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif te ev gotina xwe dawî got ev gotina te dawî nizanim meqseda te pê çi bû yanî xuya ye li te xweş hatiye û tu dixwazê berdewam bikê. Mela Yûsif 976 sual maye. Yani eger saeteke dî jî ez berdewam bikim behwer ke me nikaribin heqê xelkê bidine we. Em dizanin em muqesirin di heqê miletê xwe de kêmasiyê me jî hene em wê jî dizanin lê yani yani bere em programê xwe em planê xwe xira nekin yani planê me saeteke ava 25 deqa em ziyadê heddê xwe derbas bûne. Fe bere planê me bi rengekî munasib bimeşê ji bo xatirê ku em xira nekin û ez ê hewl bidim yanî ev pirsê ku dost û birader şiyandine ez ê bi nivîskî lê vegerên inşallah. Xwedê ji te razî be Mela Yûsif, cezakumullahu xeyran, şeva we hemika bimênê xweş, Xwedê ji we razî be inşallah. Xwedê ji te razî be, selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz û hêja. Îro ku em dîsa bi we rabûn, bi heya dorekî din bimîne bi xeşê, bimîne bi xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullah şêxê min.